Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV. Tëë lɔcdä kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lɛ yɛn channel in a guur kɛ jɛ. Ɛn bia kɛ mal. Kuoth malä mɔ yɛ kɛ pual pua̱ny. Jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛnɔ kɛ ta̱a̱ ri̱ŋni tin kɔn tin tuɔɔk dhɔran. Mɛn go̱o̱rä banɛ kulɛ nyuak kɛɛl kä jɛ lɛr ɛmɛ kiɛ report ɛ bä nööŋ yɛ mɛ. Dee nɛ ruac kɛ kui̱ wut kɛ mɛn cɔal kɛ Bol Mel. Ɛnɔ. Bol Mel mɛn banɛ lat kɛ kui̱dɛ kä jɛ lɛr ɛmɛ tëëkɛ jɔw mi cɛ ruac. Jɛn cɛ kuäär USA ala Trump ɛn pay kuany ala kuäär in jadid. Wut dan ɛn naŋ nɛy tin kɔn lat kɛ jiäk rɛy dhuaarɛ kä United States mɛ no̱o̱ŋkɛ rɛy wec kiɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan. Okay, ala ji̱ South Sudan. Ɛ jɔw mɛ ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ Bol Mel. Banɛ kɛ kulɛ nyɔk kɛ mi mat kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn ci Kiir Mayardit cɛ state of emergency cɛ jɛ create kɛ jɛ kiɛ cɛ jɛ declare. State of emergency ruac kɔn kɛ kui̱dɛ a duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛ cɛ lat ni ɣöö bi lɛni military kiɛ bi lɛni dicni rɛy wec kä Warrap kɛnɛ Unity State. Ɛnɔnɔ. Diɛ jɛ ci kɔn ruŋ kɛ tin diaal kɔn lat kɔn kɛ kui̱ Warrap kɛnɛ kui̱ Unity State. Duundɛ ɣöö mɛn go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ro ɛn target gua̱a̱th dan ɛ tëë thi̱n nɛy tin kɔn tin nööŋ kɛ diec ɛmɔ kɛ ŋa̱a̱ni go̱o̱r jɛn ɣöö tëë kɔn tëë nɛny mi ro̱ŋ. Dhɔran kɔn ëë kɔn cɔal kɛ Nuɛr kɛn ëë te kɔn kua target. Cikɛ ja̱a̱ŋ duŋdɛ wä kɛ Nuɛri. Ɛ mɛn go̱o̱rä kualɛ la̱r yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw mi ca lat wut kɛ cɔal ɛmɛ, wut ɛ cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Ɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn kɔn nyieny nɛy kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ duaar nɛy ti nyuɔ̱n kɛna cɔal kɛ terrorist. So diɛw jɛ riet ɛmɔ riet mi yuɔ̱th kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn nyieny nɛy kɛ nɛy ti na̱a̱ŋ nath. Ɛ puɔ̱nyɛ Bol Mel jiökɛ wut i̱ cɔal kɛ mɛn ɣöö kuäär America ɛn ɣöö kɔn nyieny nɛy kɛ nɛy ti jiäk. Nɛy ti jiäk kɛ ŋa̱a̱nɛ mi guic yɛn ɛ nɛy ti jiäk kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn in la Nuääri kɛn cɔal kɛ mɔ nɛy ti jiäk thil nɛy kɔ̱kiɛn i̱ cɔal kɛ nɛy ti jiäk. Nuääri go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ tekɛ cuɔp luaac. Ɛ kɛn nɛy ti jiäk tɔ̱tɔ̱ ti lat Bol Mel kɛ kɔn ɛ kɔn la Nuääri ji̱ Nuääri li̱ŋɔ wa ji̱ ram mi jiäk wa ji̱n ɛ ji̱n terrorist ɛ ji̱ ram mi jiäk, ram mi jiäk. Ca lat ɛ Bol Mel. Ci Bol Mel ciɛ wä ram gam mɔ cɛ jɛ kuɛn nhiam nath. Diɛw jɛ ci tha̱a̱ŋ nath ci kɛn ɛ jek diɛw jɛ. Gua̱th ɛ kuɛn ɛ jɛ thi̱n. Ɛnɔ. Kuɛn ɛ jɛ kɛ cieŋ ëëdan ëë ca wut cɔal kɛ Majur ca jɛ näk kɛ jɛ. Mëë kuɛn jɛ rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ëë ŋot ka̱n Doctor Riek Machar ka̱n ɛ yɛn. Gua̱a̱th ëëdan ŋot ɛ ka̱n ɛ kɔn, kiɛ banɛ kɔn ba kulɛ näk rɛy wec kä Nasir. Ya, mi wä kɔn kä correction, ruacɛ mɔ wee jɛ lat kɛ kɔn kä mi ca kɔn näk nɛy ti ŋuan gaat kɛ mɛn ti cop kɛ 25 rɛy wec kä Nasir. Gua̱th ëë ci kɛn kɛm kɔlɛ cɔal kɛ insidiar ci kɛn use kɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛn kuäär ɛn da̱a̱n ɛn kual cɔl vice president mɛn ca kui̱ kuany ɛn tämɛ la kuäär ɛ nhiam kiɛ rɛwdɛ, kɛ SPLM, ala deputy chairperson a pay kuany, ala Bol Mel, mi ku kɔl ruac kɛ kui̱dɛ. Bol Mel target ɛ ku target ni Nuääri kɛ kɔn, näkɛ ni kɔn, cɛ ni ŋä do̱do̱diɛn. Ji̱n guic yɛn, guic yɛn wä Bol Mel ɛ kuäär, liak jɛ Bol Mel, Bol Mel ciɛ kuäär Nuääri. Bol Mel ɛ nɛɛk Nuääri. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ tekɛ mi thiec jɛ Bol Mel kɛ tin kɔn ɛ lätdɛ kä kɔn kɔn ɛ kɔn cɔal kɛ Nuääri. Duŋni ɣöö mɛn cɛn ɛ bel kɛ jɛ lo̱ŋ bɛl ni nɛ kɔn kɔn lan wä tin ti kɛɛl kɛ jɛ. Tin ti kɛɛl kɛ Bol Mel, tin jakä Bol Mel kä bɛ kɔn däk kiɛ bɛ kɔn näk. Kɔn nak kɔn ko lath jɛn ko cuŋ kɔn kɛɛl kɛ Dak Riek Machar, you know. Jɛn ta̱a̱ dan ɛ nak kɔn kɛ jɛ kiɛ kua kɔn target kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛŋu mi cɛ cup lɔcdun? Mi nak kɛ na, ɛn ɛ ti cuŋ kɛ kɛɛl kɛ Riek Machar, jɛn ta̱a̱ dan nak kɔn kɛ 2013. Thilɛ gua̱a̱r diɛn, the same way nak kɔn kɛ 2013, jɛn the same way kua kɔn target kɛ jɛ walɛ kɛ ruɔ̱n 2025. So dee kɔn tekɛ cop luaac mi gɔaa. Ɛŋu mi banɛ miɛŋ kɛ jɛ, mi̱i̱ŋ tha̱a̱ŋdan kɛ miɛŋ. Tha̱a̱ŋdan kɛ mi̱i̱ŋ, especially kɔn a ruacni ciaŋ, ɛ Bol Mel ram mi gɔaa, ɛ Bol Mel gɔɔydɛ mɛn diɛn. Kä tuk kuäär kɛ ɣöö näk ɛ Nuääri. Lɛr yɛ, a lat ëëdan, mi lat ëë kɔn Bol Mel ɛ tok, ɣöö bɛ kuäär, bɛ jɛ ka̱n kɛ jɛ, ɛ lat ɛ diɛn, mi ci näk Nuääri. Palɛ jɛ ci paying duŋ salary. Kɛn i̱ cɔal kɛ yio̱w kiɛ yio̱w tin kɔn la yio̱w la̱a̱nɛ. Kukɛ lo̱ thop kɛ kɔɔrɛ, ɛ cɛ Nuääri cɛ kɛ tok kɛ näk. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɛmɛni. So first dit kiɛ lat yɛ kɔn Kiir Mayardit ɛ lat kɛnɛ wut cɔal kɛ Bol Mel, mëë cɛ Bol Mel cɛ kunyɛ la vice president rɛy wec kä South Sudan, nɛ tëë kɔn dee kɔn ɛ näk, kɔn ɛ näk ni Nuääri. Ce̱tkɛ mi la na thiec kɛ rɛy luaak Kuɔth ɛn ɣöö Jesus ɛ miracle ɛn diɛn mëë kɔn ɛ lat kä Bible. Ram mi ŋäc kuën Bible kiɛ ram mi ŋäc mi dan te kä Bible. Jesus ca lat ɣöö ɛ miracle ɛn diɛn kɔn ɛ lat ɛ mëë dan mëë tuɔɔk kɛ miracle kiɛ mëë tuɔɔk kɛ news ni. Nɛy diaal diɛw dee kɛn a loc ji̱ nɛnɛ. Mëë kɔn Jesus jɛ tok kɛ ɣöö bɛ lat la miracle kiɛ news. Ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö Jesus ram mi la nyuuth ni la ka nyuuthɛ. Jɛn kɔn a loc ni pi̱w ni kɔaŋ dee ni wal. A jɛn ta̱a̱dan ti kɛ Bol Mel gua̱a̱th ɛmɛ. Bol Mel mëë kɔn a tuɔɔk latdɛ kɔn näk ni Nuɛrɛ. A cup lɔcdun a gɔaa. Ji̱ ram mɔmɔ mi cɛ cup lɔcdɛ mɔ. Cu rɔ jakä lɔc dua̱r, cu rɔ jakä lɔc can. Ram mi mɔ kui̱c mɛ naan lɛ rɔɔd. Ji̱n ŋi̱ny ni gua̱a̱thdan wi̱i̱ thi̱n ŋi̱ny jɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n a ci safe haven. Bä Nuɛr yɛn gua̱a̱thdan deri kɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ti ciɛ mɔr thi̱n, ti ŋuɛ̈ni thi̱n, ti gaat thi̱n, ti mɔr ti kɛ thi̱n, kɛ jɛn dhɔrdan dap ji̱ thi̱n. Okay, mi dap ji̱ gua̱a̱thdiɛn is okay, but guur kɛnɛ mɔɔr, kiɛ guur dɔ̱ŋ kɛnɛ mɔɔr dɔ̱ŋ, kɛ ji̱, kɛ nɛy ti kɔn la Nuɛri, tekɛ ro̱l naath. Pith kɛ ro̱l naath, kä dap kɛ ro̱l naath. So mi ci lɛ bi rɛy kɛ tämɛ, bi rɔ bi guic ɛn ɣöö mi naan ɛ lɛ rɔ rɛy Nuɛri. Ɛn ɣöö ci mi jiääk ti kɛ riɛk kɛl. So Bol Mel ci ram mi gɔaa. Bol Mel target ku target ni Nuɛri. Ɛn dee jɛ naŋ mɛn tämɛ rɛy wec ki Juba, mi naŋ kɛ ki Unity State, wa target ni Nuɛri. Ɛŋu mi cɛ cup lɔcdun kɛ jɛn ɛmɔ? Very simple thing. Unity State ɛ jɛn gua̱thdan ɛ ba däk, you know, mi Nuɛri wä cu buɔ̱m cɛ gɔaa kä mi ca däk bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö can thil luɔt kɔn Nuɛri. Ci ɣä dee nɛ te ko̱o̱r duundɛ ɣöö go̱o̱r kɔn mat la gaŋ na ro̱o̱diɛn. Mi lat kɔn ɣöö bɛl kɔn nɛy ti kɔn in te rɛy kä Juba tin kɔn la kua̱r. Yes, politician dee yɛ bɛl kɛ ɣöö yɛn kɛ nɛy ti kɔn in kualɛ guic, kualɛ guic ni waŋdun ɛ nɛy ti la civilian in Nuɛri. Nakä naan ni wandun jiɛn kɛ helicopter i̱ gunship ni jiɛn kɛ ni dhɔrun ba kɛ naŋ dhɔr Nuɛri ti yɛn thi̱n. Tin gɔ̱r yɛn kɛ lo̱ŋ kɛ nyiŋ puɔ̱cɛ lo̱ŋ. Ala, I don't know, wecdan kua kuäär kua lɛl kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, I don't know, kiɛ kä Juba, ta̱a̱ ti na kɛ jɛ mɔ. 'Cause la lɛr ciɛ ɣöö ti kä heaven, kiɛ ti ro̱l nhial. La liŋ jɛn ɣöö ca na näk gua̱a̱th, ca na näk kä Nasir, ca na näk kä Pangak, ca na näk kä Unity. But kui̱ci ta̱a̱, the feeling around tekni ti tɔ̱ kui̱ci jɛ. Ɛ feeling mi bec bec mi nak nɛɛkun. Dɔ̱ŋ mi kɛn mi tɔɔc rɛy nyieth kiɛ kɛn mi tɔɔc rɛy pi̱i̱ni. Kiɛ mi kɛn nhial mi tem, mi demi kä gua̱a̱th mi thilɛ duel mi tɔɔc ithin dee ɔ jɛ lar a gui̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dee mi tuɔɔk kä jɛ. Dee jiök ni mëëdan mëë cɛ tuɔɔk kä 2013 kä Juba lɛr ciɛ ci Juba cɛ dee da̱k kɛnɛ. Okay. Lɛr ciɛ cɛ dee da̱k. But mëë cɛ bi da̱k kä kɛɛl ci kɔn diaal mëë ci tuɔɔk thi̱n ci kɔn nɛn. But right now the same people tëë kɔn dee bar kä Jubɛ kiɛ tha̱a̱ŋ nath kɔn pay wee ti pay jur kɛ yio̱w ti ɛn ɣöö jiök yɛn ɣöö te nɛy tin kɔn ila Nuɛɛri ɛn ɣöö kɛ lo̱k malä. Please listen carefully. Thilɛ Nuɛɛr mi ci mal ciɛ lo̱k. Ɛ Nuɛɛr diɛn ti jiɛɛn ɔ wëë ja̱ŋ wëë kä mak. Ɛ Nuɛɛr diɛn ti jiɛɛn ɔ wëë Jubɛ wëë jɛ yuan mac. Ɛ Nuɛɛr diɛn ti jiɛɛn ɔ wëë ja̱ŋ wëë kä yuan mac. Mi ci ben puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit kɛ deni kɛ SSPDF kä la jiɛɛn ɔ bikɛ Nuɛɛr bikɛn kulɛ bi näk. Gal mal lɛt di gal. I don't know how mal wun lɛt di. Mal cɛ dee lɛt kui̱ kɛl kä ruadɛ. Mal dee lɛt kui̱ ni diaal. Ɛ nyɔk jɔw citizen mi go̱r kɛ jɛ dee jɛ liŋ kui̱ jɛ dɔ̱diɛn bänɛ. But kui̱ in target ɛ lɛt Kiir Mayardit ɛ wee yɛn ɛ kɔl a Nuɛɛri. Ba kua̱r kun bum ni kɛn tin dee yɛ kulɛ naŋ raar tin dee jɔw tin dee kulɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛn in tin kɔn tin kual go̱r ni wä yarkɛ. Kuat kui̱ in lɛ kui̱c. So yɛn kua̱r Nuɛr kɔ̱kiɛn kɔn ti ben ni ɣöö run ni ŋuŋ mɛ wëë thil luɔt, let's say, Doctor Machar mi cɛ cu fail lo̱ ca jɛ guur kiɛ ca jɛ wecɛ mi ca jɛ yɛn ɛn tämɛ. You know, let's say simple, let's simply say this. Ji̱n ci ŋa̱c ɛn ɣöö ca Doctor Machar ca jɛ yɛn. Ci Nuɛr ci ŋot gua̱a̱th ɛmɛ bök kɛ kɛ, na̱k kɛ kɛ, kä ji̱n ɔ, ji̱n bi ji̱n ɛ kuäär kä thilɛ mi laarɛ. Kuäär mi thilɛ mi laarɛ. Kuäär la ri̱t ɛ di bi riɛt bi lar ɛnɛ ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ nɛmɛ nɛnɛ. Gua̱thdan ɛ ca ram mɔ ca ji̱ yɛn ba thil mi lat yɛn ɛ. Kɛ tɛm ci bi nɔ ba Doctor Machar ba jɛ luny bi power kun, power run bɛ kul ben ɛ nɛy. Thil yɛ power. Ɛn nɛn dual ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋdan ɛ wä Doctor Machar wëë retire guɔ̱ɔ̱rdan ɛ bi Nuɛr wä thi̱n kua̱cɛ. Kɛ ɣöö cɛ thil kuäär mi dɔ̱ŋ dee lɛ ŋäth kɛ lɛ tin kɔn tin dee na kulɛ tin dee Nuɛr kulɛ jakä tëk. Mi ken yɛn ak ɛ tämɛ. Right now kɛ ta̱a̱ cuc nakä jɛ mɛ ɛn ɛ bia wä akɔ ɛn ɛ bia wä lät ɔ ɛ bia Kiir Mayardit bia jiök ni ɣöö ji̱n ti kɛ duer kɛ tin jiäk ti kɔn lätdi. Thilɛ time, thilɛ ji̱ time. So jɛ wä lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö Unity State ca jɛ jak dec ɛnɔ. Kä dec ca jak thi̱n ɛ wä wëë target ni Nuääri. Jɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk. Nuääri kɔn nakä kɔn kɛl kɛɛli ca kɔn nä kɛɛl. Duŋ mëë ko̱r mi la lat kɛ gua̱a̱th kɛɛl ɣöö bi Nuäär diaal bikɛ mat gua̱a̱th kɛɛl kɛ Nuäär da̱ŋ ŋuan diaal derɛ gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ. I don't think ɛn ɣöö dee kɔn joc. I don't think ɛn ɣöö dee kɔn harm. Mëë danɛ ci kɔn mat kɛ 2013 mëë nakä jɛ diɛw jɛ kɛn Ja̱a̱ŋ kɛn kɛ ben guäth ɛ kɔn ti nath thi̱n. Ɛ cäŋ Akobo kiɛ Lɔw Nuäär lan ka̱n ɛ kɔn cop ɛ nɛy ti. Cu pek kä Jɔŋley, cu pek kä Upper Nile. So right now lät kɛn the same tactic, but bi jiɛn kui̱ yɛn mɛ naan tuɔɔk run Nuäär ti wakä displace kɛn diaal. Ɛ bakä juɔc kiɛ bakä näk. Ŋa̱c jɛ yɛn ɛ kɔn tekɛ Ja̱a̱ŋ kɛɛl ɛn ɣöö la tëkdun ba mi tɔt inɛnɛ. Tëkdun bɛ kuɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä ciaaŋdun bä ba mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca yɛ bi nhök cuŋkun. A ji̱n lɛ bi thokdu ca riɛk. Ŋa̱cɛ jɛ kɛ jɔw mi ca lat wa Jubɛ bä kua na target thi̱n nɛy ti kɔn la Nuääri. Ca ji̱ nɛn ji̱ gat Nuääri dɔ̱ŋ tëë gua̱th mi dee jeki wa ba ji̱ go̱r. La ba tuac ɛ cäŋ dɛɛr. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ a jäl rɛɛk jäl ni mëëdan kɛ 2015, 2016 ca nɛy ti ŋuan ŋɔ̱ŋ cakɛ näk kä Juba. Gat Nuäär kɔn la wä te ɛ ci mal ben bi cu kä club wi̱i̱ gua̱a̱rdan te club thi̱n. Ben jiɛn wi̱i̱ yɔt kua target ji̱ ba ji̱ wä näk. Wee ji̱n kä bɛŋ ba guɔ̱ɔ̱rdan wi̱i̱ thi̱n ba ji̱ go̱r ba ji̱ wä näk. So ba nɛy ti ŋuan kä nakä nakä wäär kɛ yɛn ɔ ti mal te thi̱n thil mal ya thi̱n mi kua target in ɛ kɔn la Nuääri. So jɔw go̱r gua̱a̱th ɛmɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dec in jakä walɛ. Dec mi naŋ ni jɛ rɛy dhuaar Nuääri. Wa go̱r Nuääri, Nuääri kɛn ɛ kɔn ɛ kua target. Ɛn a cup lɔcdun nɔmɔ, go̱r jɛn ɣöö dee ruac mɛ dee jɛ lat yɛ. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.